Long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! Tarit Kanu Chakmano dagi dagi borkhasto ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chakma DM no dagi dagi suspend ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Gomti district ni Tarit Kanu Chakmano dagi dagi suspend ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tarit Kanu Chakma si si. Tarit Kanu Chakma si si. Tarit Kanu Chakma hai hai. Khela de. Khela de. Si si. Tarit Kanu Chakma hai hai. Hai hai. Thu thu. Thu thu. Belai khe kha khammani sal, thangnai 25 tarik sarwi chini bubagra bai chini CM, chini Gomoti district ni DM bai malaiya hi phaimani. Belai kwdwk borok phone khaijak, ang nije bo khaijak, message bo rohorjak WhatsApp twi, chini elakani development ni bangwi. Bo kuno response royani bangwi ang CM no sakha. CM bono phone khai, bono bo response roya. Hingke bubagra bo bono phone khaikha, chini elaka development ni bangwi. Hakhe bo roya. Hingke boni porei borok 25 tarik sarwi 7ta jorao bo bai malaiwi chini elaka development ni bangwi kok salai hin thangmani. Bo si borokno bo official residence o tongphano borok bai malaiya. Tini twmani bangwi malaiya, boni ego, boni sak sakno torjakmani je ang one of the IPS, but you are a servant of all of us. You are supposed to serve us. When you cannot listen to our great leader, our Maharaj, our CM, how will you listen to laymen like us? What type of IPS officer are you? What type of DM are you? Nwng twma jat DM? Chwng sadharon borok bai to malaiwani nwng response roya nwng. Chini bubagra porjonto no si malaiyani nwng nini ego ni bangwi hai wng tongo. Hingke chwng nwng hai borok no chini elaka chwng nangya. Chini YTF thangnai salo press conference khai sakha je 96 hours, 48 hours paikha, state government no bo chwng warning rogo. Chwng YTF samani tei 72 hours tongo, chini elaka Gomoti district chwng totally ochol khai rwnai, totally YTF all Tripura ni oro ni o phaiwi, tini haini bagwi chwng state government o haino hai saphinai. Please take action so that peace and calm remain in Gomoti. Je peace aige tongmani, o peace no tobonai khe Gomoti Tarit Kanti Chakma no borkhasto ma khainai. Tei bo chini oro media house, Udaipur ni media house, media borok rok, chini chwrai rok thangnai phro, je khe phano borok no omo usringkhol khai oni borok proshno khai tongo. Hakhe borok no kok horokha. Borok no kok beswa swngwi, borok no jole rwwi, borok no kok thaisa hwnkha, nirok Bangladeshi hi. Hakhe hojoma bai borok jolewi, Bangladeshi hi ano hwnphano ang joleya. Twmani hwnmale ang Bangladeshi ya. Ang Tripura hani borok. Borok kisa hojakma si jolewi. Then nichoi chini Kokborok kaisa saying tongo. Khikrok khi gwnang khe si khata wngphu hi. Hingke bo borok nichoi borok phatar hani wngnai, haini bangwini borok joleo. I'm Indian, I'm very proud Indian. Ang koisano oroni o, ano Bangladeshi hondi, Nepali hondi, chwng Nepali hojago ble phatar hao, chwng Bangalore o thangphro, omo o thangphro, Delhi o thangphro, chwng joleya ble, I am proud Indian hisab le, bo hai khe borok bo jolewani kok kwrwi wngmani. Tini haini bangwi ang media house no bo sanai, don't try to anger our youth. You have tried many ways to anger them. That's why that phrase came out. Haini bangwi ang koinai, everybody please try to cooperate. The DM has failed as a public servant to all the people of Gumoti and all the people of Tripura. He should be removed from Gumoti and taken away somewhere where he can serve well. That's all. Hambai. Chini Tiprasani kwbangma beneficiary ni bagwi bubagra salainani hi malaikha. Malainani thangmani bo ma malailiya. Phiyaba aswk bai eko bubagra ek mas rogwi Torin Kanto Chakma DM no, o Gumti district ni DM no bar bar call khaijak, call khosaya. Last paithago khe bubagrani number, phone number no si block khai rwsi. Bo bubagrano kaisa saknang yangmani kwlaiya. Joto Tiprasano saknang yangmani kwlaiyo. Boni yagulo bo hai aswk bai thakya kho. Chini bubagrani logeo chini ADC haphangni CEM tongo. O CEM no saknangya khai o Torit Kanto Chakma. Tini CEM no saknangya, pura ADC no, pura Tiprasa no saknangya. Haini bagwi tabuk chwng bono bodli ya, transfer ya, chwng bono YTF miya thangnai no chwng already no press club khai rwjak, press meet khai rwjak. Thangnai ni tei 96 ghonta bisingo tongmung no o Torit Kanto Chakma no suspend khai ang kha khe Gumti district o je RD block tongmani, ADC village tongmani no chwng thung jaga tala rwui Torit Kanto Chakmani action nanai chwng. Haini bagwi chwng YTF tabuk kwrak khai aswk tongo, tongmung no chwng o time no naisingwi tongo, o jora no naisingwi tongo. 48 hours, 48 ghonta already thangjak, tei bagliya 96 ghonta bisingo Government of Tripura tongmung no o Torin Kanto Chakma no suspend khai ang kha khe chwng bebak block Gumti district o tongmani tei bebak ADC village panchayat tongmani no thung jaga o Torit Kanto Chakmani no photo khaisiwi oro jaga juta bai karwi tala rwi RD block tala rwi panchayat tala rwi Torit Kanto Chakmani mwkhango joto marwi salsa salsa khe je Torit Kanto Chakmano transfer suspend khaiya sak chwng oro jaga YTF khuk twi musunai. Haini bagwi chwng swmai tangjak tabuk, chwng jat jora simi naising tongo. Bubagrano jotono, except chini state government ni Chief Minister Doctor Manik Saha jisasi hor ekta wngthung, duita wngthung call khai kha khe call receive khai kok sao. Oro bisingo mani Maharaja hwnwi, oro bisingo aswk bai thai yakho. O Government of India nini Narendra Modi ji PM, nini Swarashtra Mantri ji Amit Shah ji, borok sasi Maharaja hwnwi hor ekta duita o phano call khai kha hwnkhe khosawi receive khai kok sao. Phiya sadharon tini DM, bo khe aswk kung sugwi chini bubagra, hani bubagrano sak nangya khaiwi tini boni number no block khai makha, boni nam boni bo bai malaino soiliya. O bubagrano sak nangya mane joto Tiprasano sak nangya. Haini bagwi chwng YTF siring siring tongya, just jora naising tongkho. O jorani bisingo Torit Kanto Chakmano tongmungno suspend khai ang kha khe bebak RD block, administration block bebakno chwng tala rwnai. Tei thangnaini check dam sok phaijak, check dam kwbangmano sok phaijak, thangnaini beneficiary bo rubber bagan, rubber sok phaijak, joto beneficiary no rubber roya khaiwi, watwi phaibli o rubber roya khaiwi, Choitro mase o rubber rowi, tabuk kwbangmano public rok kaima yangwi tongo. Check dam ni bo kwbangma phaijak, nini rubber plantation ni bo kwbangma phaijak, koti koti rang phaijak no, bo public no roya khaiwi, tabuk already no o rang phirok thangjak. Haini bagwi joto chwng 96 ghonta romani bisingo tongmungno suspend khai ang kha khe, chwng teibo kotor ongkhanai bebak administration tongmani Gumti district o bebak jaga tala rwnai. Okay, hambai.